godang. Alani i bapakku, tong ma mangkorasi sahalak ni pahompu Sinuan on. Asa sipur magodang on, sehat. Jala dongan nami sahat tu saur matua. Sai asi ma roha ni Debata, Bapa. Sai parjambar ma ho di harajaon ni Debata. Jala sai partangiang ma ho, Bapa, di hami sude angka gellengmu, asa tung sehat hami, dapot ma angka rejeki, dapot angka silas ni roha, panjang angka umur. Selamat jalan ma di ho, Bapa, mangkorasi ma sahalak. Nang di Oma, Oma, tung loja hian ho nian patureture bapa on. Nian ninna roham, ingkon sehat do nian bapa on. Asa boi nian adong donganmu marsungkun, donganmu mengkel, laho paniroi-niroi hami gellengmu. Alai i ma pandokkon ni Debata, Oma. Ingkon do parjolo bapa on laho. Nga malum be sude sahitna i. Nga sonang be ibana. Jala ni, Oma, pabulus roham. Martangiang ho asa sehat, Oma, panjang umur. Asi roha ni Debata. Tor mulana muse ampunan i nian. Molo tung pe tinggal di huta laho donganmu, asal ma na sehat. Jadi ingkon do ganjang umurmu, Oma, sahat tu saur matua. Paihutihut hami angka gellengmu on. Ingkon panjang umurmu laho mangajarajari hami da, Oma. Unang sai tumatangis be ho, Oma, unang sai luhunluhunan. Molo bapa on nga sonang be ibana, tulus be rohana laho mandapothon Tuhan i. Jadi ingkon sehat do, Oma, da. Songon i ma sahat di hatangku, ate, da. I do tutu di angka ibotongku dohot edangku. Nian perjuanganmu pe luar biasa do tu bapa on. Apalagi itongku si Dorina. Godang hian hinalojami tu patureture bapa on. Alai i ma huroha pandokkon ni Debata. On ma tingkina ingkon laho bapanta on. Asi ma roha ni Debata. Marhite hinalojanta saleleng on patureture bapa on. Sai holan husehatna ma hamu angka ibotongku dohot edangku, songon i do angka paramangku dohot anggingku. Jumpang ma angka silas ni roha tu joloan ni ari on. Molo tung godang pe hinahorangku tong, maradophon hamu ba, tong ma anju hamu ahu ibotomuna on. Ajarajari hamu ahu. Asa lam humalona ahu mambahen na dengganna tu hamu angka ibotongku dohot edangku da. Songon i ma hatangku, hata i, hata tokbaen.